أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين چند جمعے پہلے فروری کے آخری جمعے میں Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Birkaç cuma hutbesinde 3 Şubat'ta bütün İslam dünyası için dua edilmesini istedim ve bütün Ahmedilerin sorumluluklarına dikkatlerini çekmiştim. Gücümüz yok, imkanlarımız yok ve bizler Müslüman krallara kendi mesajımızı etkin olarak iletemedik ve böylece onlara tavsiye ederek kendi sorumluluklarınızı tamamen bu Müslüman ülkelerinin kralları olarak görevlerinizi yerinize getirin diyemedik. Belki bazı çevrelerden onlara bu mesaj iletilmiş olabilir. Belki bunlara iletilmiş midir, iletilmemiş midir bilemiyoruz ama her neyse diyoruzdur. Bundan dolayı Ahmediler duaya inanmaktadırlar ve onlar özellikle duaya önem vermelidirler. Allah-u Teala'ya dua etsinler ki Allah-u Teala bu liderlere akıl versin ve bu ülkeler herhangi bir tahribattan ve yok olmaktan uzaklaşsınlar, kurtulsunlar ve idareciler kendi sorumluluklarını hatırlayarak ülkelerini teröristlerin ve aşırıcıların ellerine düşmelerine mani olsunlar. Her neyse bu hutbemde diyor huzur sizlere bu ülkelerde yaşayan Ahmedilere mesaj vermek istiyorum bir kere daha ve bu mesaj özellikle duaya önem versinler. Bu hikmet belki onların dikkatleri böylece bu konuya çekilebilir ve aşırılık herhangi bir problemin çözümü değildir. En büyük silah duadır. Ahmedilerin çoğunluğu bu mesajı anlamışlardı. Allah-u Teala'nın lütfuyla onlar bu gibi faaliyetlere katılmamakta ve onlar herhangi bir karışıklığa veya savaşa katılmamaktadırlar. Fakat bazıları vardır ki akıllarında bir takım sorular bulunmaktadır. Bu despot ve zalim idarecilere karşı biz bu idarecilerin davranışlarına karşı ne derece acaba ileriye gidebiliriz ve ne derece sabır gösterebiliriz? Bizim etkimiz ne olmalıdır? Bazı Afrika ülkelerinde gücün başkalarına devredilmesinde engel olmaktadırlar, önüne engel koymaktadırlar. Bizim davranışımız bu konuda ne olmalıdır? Özellikle fil dişi sahillerinde
Bu güç başkalarına verilmemektedir. Bu durumda Ahmedilerin durumu ne olmalıdır? Ve Ahmediler insanların gösterdiği bu tepkiye ne derece katılmalıdırlar? Veya onlar hükümete veya ülkeye karşı yapılan gösterilere katılmalıdırlar mı? Bazı insanlar benim mesajımın ruhunu anlamamışlar ve değişik sorular sormaya devam etmektedirler. Bazen açıkça, tam açık cevap vermek lazım bunlara karşı. Böylece açıklanarak bu çeşit haklarımızı elde etmek için bu toplantılara, bu gösterilere katılmalı mıyız? Bu baskıya ve adaletsizliğe ne derece biz tahammül gösterelim? Bu durumda ister Arap ülkelerinde veya Afrika ülkelerinde, Arapça konuşan ülkelerde, onlar için Arap masasında hani Tahir sahiple beraber bir toplantı yaptık ve onlara tamamen açıkladım. Bu şartlarda tepki ne olmalıdır? Ahmedilerin davranışları ve tepkisi ne olmalıdır diye onlara açıkladım. Hem iyi hem de kötü noktalar ne olabilir? Bunlara bakılması gerekir ve bütün bunlar dedim, bunları yazın dedim ve bu meselelerle ilgili olan ülkeler ve orada bazı ilişkilerimiz vardır ve belki de bu mesajları onlara iletiriz ve Ahmediler gerçek durumu böylece anlayabilirler. Onlardan gelen bazı mektuplardan ve sordukları sorulardan anladığım gibi diyor huzur, Ahmedilerin Kur'an'a, hadise ve Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerine dayanan Ahmedilerin görüşleri tam olarak anlamamışlar. Bu nedenle bunların açıklanması gerekir. Bu konuyla ilgili olarak ben bazı materyaller topladım ve belli şeyleri bir araya getirdim ve bunları sizlere bugün tanıtmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Ve bunun için her türlü şüphe ortadan kalksın. İlk olan şey temeldir. Gördüğümüz gibi Kur'an-ı Kerim idarecilere itaatle ilgili olarak ne der? Buna bakalım. Genel huzursuzluklarda alelade Müslümanların durumları ne olmalıdır ve ne dereceye kadar hakları almak için hükümetlere karşı gösterilere katılmalı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatı ve Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in yazılarından alıntılar yaptım. Kur'an-ı Kerim'de ve yenhanel fahşâil münkeril vel bahş der Allah-u Teala. Kur'an-ı Kerim'in bu parçasını, bu bölümünü her cuma günü Arapça hutbesinde okumaktayız. Bunun anlamı her türlü hoş olmayan kötülükler ve isyankarlardan Allah-u Teala sizi alıkoyur, sizi durdurur. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem baginin anlamını açıklamış ve şöyle demiştir: baginin anlamı yağmurla ilgili, çok yağan yağmurdur ve bütün ekinleri tahrip eder. Ayrıca bir kişinin haklarını ödemekte eksiklik varsa bu da bagidir. Tam olarak ödenmemiştir o kişinin hakları. İşte bu Kur'an-ı Kerim'in talimatının özeti olup her türlü kesimde yaşayan insanlarla ilgilidir. Bunun anlamı sadece toplumun bir kesimiyle ilgilenir de diğerleriyle hiç ilgilenmez demek değildir. Detay burada verilmemiştir ama bagavetin anlamı isyanla ilgili olarak vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleriyle size tanıtacağım. Bir kişinin insanların haklarını yerine getirmekte eksiklik gösterendir ve Allah-u Teala bunları durdurur. Yani idarecilerin
insanlara olan sorumluluklarını yerine getirmede veya insanların idarecilere olan sorumluluklarını yerine getirmekte hiçbir eksiklik olmamalıdır ve insanlar sorumluluklarını yerine getirirken gevşek olmamalıdırlar. Bunu kim yaparsa Allah-u Teala'nın sınırlarını bozmuş olur ve bunu yapanları Allah-u Teala yakalayacak ve Allah-u Teala bu davranışlardan hiçbir zaman hoşlanmaz. Bugünlerde insanlar hükümetlere karşı çok sert adımlar atmaktadırlar. Ben bugün bu insanlarla ilgili olarak konuşacağım. Birçok hadis vardır diyor huzur. İdarecilerin yanlış davranışlarına rağmen genel olarak müminlere sabırlı olmaları ve tahammül göstermeleri tavsiye edilmiştir. Buhari'de Kitab-ül Fiten'de bir hadis vardır ve bu hadis şöyle der. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ensara benden sonra bir takım şeyleri, hoşlanmadığınız şeyleri göreceksiniz. Abdullah bin Said bin Amir, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca Ensar'a da bunlardan bahsetmişti ve sizler beni Kevser'in kenarında görünceye kadar sabırlı olunuz. Abdullah bin Mesud, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizlere benden sonra sizin haklarınız size verilmeyecek ve başkalarına verilecektir. Siz bir takım hoşlanmadığınız şeyleri de göreceksiniz ve sahabeler bu durumda ya Resulallah bize ne tavsiye edersiniz diye sordular ve idareciler o zaman onlara olan haklarını ödeyiniz, kendi haklarınızı Allah-u Teala'dan isteyiniz. Bir hadiste Hazreti İbni Abbas radıyallahu anhu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle dediğini duymuştur. Bir kişi emirinde bir şey hoşlanmazsa sabır göstersin. Çünkü bu itaatin dışına çıkarsa onun ölümü cahiliye ölümü olacaktır. Başka bir sahabenin bildirdiğine göre bir kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve ey Allah-u Teala'nın Resulü, siz şu kişileri idareci olarak seçtiniz, bana bir otorite vermediniz. Benden sonra başkalarına önem verilecektir. Onun için kıyamet gününde kaldırılacağınız güne kadar sabır gösterin dedi. Selma bin Yezid Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e eğer öyle idareciler olup bizlerden kendi haklarını isterlerse fakat bizim haklarımızı vermezlerse bu durumda bize ne tavsiye edersiniz diye sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü öbür tarafa döndürdü. Tekrar bu soruyu sorunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tekrar yüzünü öbür tarafa döndürdü. Üçüncü defa sorunca Eşref bin Kasef onu kenara çekerek susturdu. Bu sorudan hoşlanmamıştı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem böyle durumlarda dedi, siz idarecilerinizi dinleyin, onlara itaat edin, onların omuzlarına verilen sorumluluk kıyamet gününde onlara sorulacaktır. Sizin sorumluluğunuz ise size sorulacaktır. Cenaze bin Umayya Ubada bin Samit'e gitti. Hastaydı o. Allah-u Teala sana acısın dedi. Bana öyle bir hadis söyleyiniz ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den duymuş olursunuz. Allah-u Teala bunun karşılığını verecektir. O şöyle dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize gönderildi ve biz onun elinden biat eyledik. Ve ister mutlu olun veya mutlu olmayın, fakir olun veya zengin olun, etkinliğiniz olsun veya olmasın. O sizden daima dinleyip itaat etmeniz konusunda biat aldı. İdarecilerle savaşmayacağınızı ve ancak çok açıkça dinin dışına çıkan şeyler hariç ona itaat edeceğiniz konusunda
biat ettiniz. Bütün bu hadisler umara, idareciler ve referanslar onlarla ilgili olarak şeriata karşı olarak yapılan davranışlarda bu insanlara karşı isyan etmeye hakkınız yoktur dedi. Hükümete karşı gösteriler, sabotajlar, isyankar davranışlar şeriata karşıdır. Son hadisi daha fazla açıklayayım. Bunun son sözleri, bu hadisin sözleri Arapçada şöyledir. Annaruzari nuzarel amara ahlahu inta ettara gufran ve vahan indakum minallahi fihi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizden söz aldı. Kim idareci olursa onunla savaşmayacağız. Ancak onun imansızlık veya kafirlik davranışı yapması dışında onunla savaşmayacağız. Bu hadiste bazı insanlar, Vahabiler ve Selfiler, çok sıkı olanlar onu şu şekilde algılamışlardır. İdarecilerle savaşmak ancak açıkça kafirlik yaptıklarında savaşmak yapılabilir. Eğer açıkça kafirlik varsa onlarla savaşın ve onun elinden o idareyi almak zorunludur diye düşünürler. Bu aşırı organizasyonların bu tartışmaları da bu davranışları edinmişlerdir. Hükümetlere karşı isyan etmek mümkündür. Bazen onların kararları bunları destekler ve bu insanlar şöyle derler: kafir olarak bizim tarafımızdan açıklanan ve onlar kafir olduklarına inanmayanlar ve kafirler, bu insanların kafir olduğuna inanmayanların kendileri de kafirdir diye düşünürler. Bu hadisin anlamı kısaca itaat ediniz. Ancak açıkça kafirlik veya zorunlu olarak aynı şeyi yapmaya zorlanırsanız buna itaat etmemeniz gerekir. Bunun dışında her şeyi itaat etmeniz gerekir ve sizden ne istenirse bunu yapınız. Her neyse bu sözler, bu düşünceler onlarındır. Ahmedilerin düşünceleri değildir. Ahmediler tabii ki buna itaat etmek mümkün değilse zorlanırlar. Tarihte bir örnek vardır. Ahmediler, diğer ülkelerde Ahmediler ezan okumayın dediklerinde biz ezan okuruz. Kelime-i şehadet okumayın dediklerinde biz kelime-i şehadet okuruz. Esselamu aleyküm demeyin dediklerinde biz deriz. Kur'an-ı Kerim okumayın dediklerinde bu bizim imanımızdır. Bu bizim inancımızdır. Hadisin de söylediği gibi bu meselelerde biz onlara itaat etmek zorunda değiliz. Yine bizler isyana gitmeyiz, isyankarlık yapmayız. Eğer herhangi bir kanuna inanmak, eğer bu şeriatla ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği bir şeyle ilgili değilse buna inanmayız. Bütün bu idarecilerle ilgili olarak hükümetlerin kanunlarını takip ederiz. Bizim görüşlerimizi desteklemek için eski bilginlerden referans alacağız. Hazreti İmam Nebevi şöyle der, hadisin açıklamasında küfr ve abanın anlamı açık, dini şeriatı tahrip etmek demektir. Ve şöyle der, sizler o ülkenin sınırları içerisinde kalınız, onlarla savaşmayınız, onlara kritik etmeyiniz, ancak
açıkça kötü şeyleri görmedikçe bu aşikar olarak şeriatın dışına çıktığını gördüğünüzde, bundan hoşlanmadığınızda neredeyseniz gerçeği söyleyiniz ve gerçeği konuşunuz. Fakat bunlara karşı isyan etmek ve inanmamak şeriata aykırıdır. Böyle insanlar yanlış bir şey yapsalar bile, adaletsizlik yapsalar bile bu yanlıştır. Verdiğim bu açıklamaları başkaları da destekler. Esullet'in dediği gibi bir kişinin yanlış idareciyi görevinden almasına izin verilmez. Bunun nedeni, onunla savaşmamanın nedeni daha fazla karışıklık olacak, kan dökülecektir ve tamamen yanlış olan idareciler şeriatın dışına çıkacaklardır. Böyle olunca bu daha fazla karışıklık ortaya çıkacaktır. İşte biz bunu bugün her iki tarafta da görmekteyiz. Müslümanlar Müslümanlarla savaşmakta ve kan dökmektedirler. Buhari'nin hadisinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediği yazar. Allah-u Teala'nın sınırlarında gevşeklik gösterenler veya bunun dışına çıkanların örnekleri aynen gemide kura çekenlerin durumuna benzer. Bazı insanlar geminin üst tarafında, diğerleri geminin alt katındadır. Üst katta bulunanlar aşağıya giderler, alttakiler ise yukarıya çıkarlar ve su alırlar. Aşağıdakiler orada bir delik açacaklarını düşünürler. Bunun nedeni insanlara huzursuzluk yaratmaktır ve buna itiraz ederler ve onun için ben buraya bir delik açmaktayım derler. Geminin üst bölümünde bulunanlar bu insanlara durdururlarsa gemi kurtulacaktır ve aksi halde bunu yaparlarsa bütün gemi tahrip olacaktır. Bu hadisten bazı insanların çıkardığına göre eğer yanlış yapan insanlar, kötülükler yapanlar zorla durdurmaya kalkarsanız ondan sonra orada daha çok karışıklık çıkacaktır ve bu doğru değildir. Aralarında savaş çıkacaktır. Eğer bunun anlamı bu ülkeye karşı isyan etmek ise bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarına karşı gelmek demektir. Hadisin sözleri bir kere daha açıklayayım diyor huzur. Eğer gemide bulunan insanlar ellerini tutarlarsa gemi kurtulacaktır. Fakat gemiye delik açılırsa bütün gemi batacak ve paramparça olacaktır. Eğer bir yanlış bir şey yapılıyorsa ve bir kişiyi bu yanlışlık yapmaktan alıkoymak tabii ki buna izin verilir. Çünkü bir tahribat ortaya çıkacaktır. Bu başka bir hadise karşı gibi görülmektedir ama durum böyle değildir. Bunu desteklemek için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi vardır ve referans olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisi çok kararlı olmayı ve güçlü olmayı istemiş ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'e karşı bir şey söylemez. Fakat bu noktayı anlamakta insanlar yanlışlık yapmışlardır. Hazreti Ebu Said Hudri'nin bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini duydum. Eğer bir kişi bir kötü bir şey görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer bunu yapamıyorsa diliyle düzeltsin. Bu da mümkün değilse
bunu kalbiyle düzelsin. Bu da imanın en düşük seviyesidir. İmamullah Ali Kari şöyle yazar. Bazı ulemalarımız şöyle der. Hoş olmayan şeyleri elle değiştirmek idarecilerle ilgilidir. Diliyle değiştirmek ulemayla ilgilidir. Ve onu kalbiyle değiştirmek, yani ondan hoşlanmamak genel insanlar içindir ve müminler içindir. Bu çok güzel bir açıklamadır bu hadisin. 3 şey vardır. Fakat bu 3 şeyde 3 kesimle ilgilidir. İnsanların kesimiyle ilgilidir. Otoritede olanlar vardır. Yine geminin örneğinde bu geminin batmasında bu gerekli olan şeylerin yerine getirilmesi gerekir. Herkes böyle bunu durdurmaya kalkarsa birçok problemlere ve birçok karışıklıklara yol açacaktır. और फसाद और बदअमनी के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि वल्लाहु ला युहिब्बुल फसाद. Karışıklık ve barışın olmamasıyla ilgili olarak vallahu la yuhibbul fesad. Allah Teala fesattan, karışıklıktan hoşlanmaz. Eğer bunun anlamı insanlar bir şeyden hoşlanmadıklarında hükümete karşı isyana girişsinler ve ayağa kalksınlar, isyana gitsinler ve insanları öldürmeye kalksınlar. Bu şeriatın kararlarına aykırıdır. İşte Kur'an-ı Kerim'in talimatı bu konuyla ilgili olarak ben ondan bahsettim. Allah Teala'nın peygamberlerinin zamanın hükümetlerine itaatleriyle ilgili olarak davranışları neydi? Bir hadise göre 124.000 peygamber gelip geçmiştir. Ve Kur'an-ı Kerim bunlardan sadece 24 veya 25'inden bahsetmiştir. Herhangi bir peygamberle ilgili olarak dünyevi meselelerde onların idarecilere karşı geldiği veya onlara karşı gösteriler yaptığı veya kendi takipçileriyle gösteri yaptığı belirtilmez. Dini meselelerde liderlerin yaptığını kabul etmemişler ve onlara tebliğde bulunmuşlar. Hazreti Yusuf'la ilgili olarak vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ve 3. Halife Hazretleri de bundan bahsetmiştir. Nahnu nakke ahsenel kasasa bima ahayna hasel Kur'an ve in kuntu min kabli minel gafilin. Bu Kur'an-ı Kerim size indirildi ve bizler bu Kur'an'ı Arap dilinde indirdik ve bunu anlayasınız. Biz en güzel olayları bu Kur'an'da size indirdik. Yusuf suresinde bu iyi şeyler nelerdir orada bahsedilmiştir. Bu sure genel olarak farklı farklı şeylerden bahseder Yusuf Aleyhisselam'la ilgili ve Mısır'ın inanmayan idarecisi altında çalıştı ve hazineye göz kulak olurdu. Eğer idareci Hazreti Yusuf'un kendisine bağlı olmayacağını ve sadece sahtekar olarak ve münafıklıkla kendisine itaat edeceğini düşünmüş olsaydı onu kendi kabinesine almazdı. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la ilgili onun bu idareciye saygısızlık gösterdiğini düşünmek tamamen yanlıştır. İdareciye karşı düşmanlığı vardır demek çok yanlıştır ve münafıkça ona itaat ediyordu diye düşünmek yanlış bir düşüncedir. Zalike kitna Yusuf'a ma kana yafudahu fi dinel meliki inna ya Allah
Bu yolla biz Hazreti Yusuf için mümkün olmayan bir şeyi yaptık. O kendi kardeşini, kendi idarecisinin krallığında durdurulması mümkün değildi. Bu Allah Teala'nın rızasıyla olmuştu. Yoksa kendisi kendi kardeşini Mısır'da tutması mümkün değildi. Bu nedenle Allah Teala öyle bir plan yaptı ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam resmi buğday ölçüsünü bu kardeşinin çuvalına koydu ve ondan sonra bu kendi kardeşinin torbasından çıktı. Bu da göstermektedir ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam o müşrik olan idareciye tabi idi, itaat etmekteydi ve bu itaate rağmen dini meselelerde bütün inançsızlık ve yanlış inançlıklarda ona itaat etmemişti. Allah Teala ya eyyühellezine amenu atiyullahu ve atiyur resul ve ulul emri minkum ve in tenazatum min şeyin ve uduhu ilallahi ve rasuluhu in kuntum tu'minuna billahi ve yevmil ahire zalike hayrun ve ahsenu tevila. Bununla ilgili olarak Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle der: siz Allah Teala'ya ve onun peygamberine ve idarecilerine itaat ediniz. Şehadet-i Kur'an'da bu yazmaktadır. Allah Teala'ya ve onun peygamberine ve krallara, idarecilere itaat edin. Ey Müslümanlar, sizinle aranızda bir karışıklık varsa bu meseleyi karar vermek için Allah Teala'ya ve peygamberine götürünüz. Eğer Allah Teala'ya ve ahiret gününe inanıyorsanız böyle yapınız. Çünkü bu meselenin çözümü için en güzel yoldur. Bunun anlamı aranızda bir karışıklık varsa meseleyi Allah Teala'ya ve peygamberine götürünüz ve onları ara bulucu olarak onları seçiniz. Başka birine değildir. Allah Teala'nın ve peygamberinin kararı hiç şüphesiz son olacaktır ve şartlar ne olursa olsun dünyevi meselelerde artık bunun için isyana gitmeyiniz. Eğer sizler inançsızlığı görürseniz veya müşriklikle ilgili olarak bir talimat alırsanız sizin göreviniz sadece dini meselelerdedir, yoksa diğer meselelerde değildir. Fakat yine de hiçbir zaman isyana izin verilmez. Vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bir yerde Kur'an-ı Kerim'de talimat vardır. Atiyullahu ve atiyul Resulü ve ulul emri minkum. Şimdi bunun ulul emrin anlamı nedir? Burada açıkça itaat etme talimatı vardır. Bir kişi minkum değildir, aranızdan değildir derse herhangi bir talimat hükümetçe yapılan şeriat bu şeriatın bir parçasıdır. Eğer dine karşı gelmiyorsa bunu takip etmeniz gerekir ve bizler hükümetlerin talimatlarına boyun eğmemiz gerekir. Eğer idareciler adaletsiz ise onları kritik etmeyiniz. Bilakis kendi durumunuzu düzeltiniz. Allah Teala onları daha iyi yapar. Genel olarak ne kötülük geliyorsa, ne zorluklar geliyorsa kendi kötü davranışlarınızdan dolayıdır. Allah Teala kendisi imkanlar sağlar ve kendiniz daima iyi örnek olunuz ve Allah Teala'nın ve insanların haklarının tahrip olmasına izin vermeyiniz. Asaletin ve takvanın güzel örnekleri ancak Ahmediler tarafından ortaya konulur. Ulul emri minkum sadece Müslüman idareciler için değildir. 3. Halife Hazretleri bu konuyla ilgili olarak bazı Müslümanlar yanlışlıkla sadece Müslüman idarecilerden bahsedildiği diye ve sadece onlara itaat edilmelidir diye düşünürler. Bu yanlıştır. Kur'an-ı Kerim'in prensiplere aykırıdır. Minkum ifadesi vardır hiç şüphesiz. Minkum sadece kendi dininizden olanlar demek değildir. Anlam aranızdan kim idareci olarak seçilmişse demektir. Minkum anlamı Kur'an-ı Kerim'de müşriklerle ilgili de olarak konuşulmuştur. Elem ya'lekum resulun minkum. Bu ayet-i kerimede anlam
रसूल कुफार के हम din olarak alınmıştır ve बस जरूरी नहीं कि मिनकुम के मानी हम o zaman के हों peygamberler bu müşrikler arasından olur. Minkum kelimesi bu konuda kullanılmamıştır. Buradaki herhangi bir ülkenizdeki herhangi bir idarecidir. Fakat itaat etmeniz gerekir. Kim idarecinizse ona itaat etmeniz gerekir. Fi tenazatun fi şeyin. Bunun anlamı siz Kur'an ve hadise göre karar verin demek değildir. Anlam eğer bir karışıklık varsa idarecilerle aranızda o zaman siz bunu Allah Teala'nın talimatına ve peygamberinin talimatına dönünüz. Bunun kuralı insanlar hükümete bu yanlışlığı bildirmeli ve ondan sonra meseleyi Allah Teala'ya bırakmalıdır. O karar verecektir ve o insanları adaletsiz olan idarecileri Allah Teala cezalandıracaktır. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın durumunda da belirtildiği gibi orada talimat verilmiştir ve Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın ifadesi de belirtilmiştir ve din hangi idareciler hangi dinden olursa olsun itaat gereklidir. Eğer sizin talimatlarınız tamamen şeriata karşı ise o zaman dahi itaat edilmelidir. Hz. Yusuf'la ilgili olarak Allah Teala kardeşi, küçük kardeşi ona getirildiğinde idarecinin kanununa göre onu orada tutamazdı ve bunun için Allah Teala onun için bir şey planlamıştı. Aynen bunun gibi daha sonra o İcenne ala hazain arz Fethül Beyan'da da tefsirde yazılmıştır. Bu ayeti kerimenin gösterdiği gibi adaletsiz idareci hatta inancı olmayan idareci adalete bağlı kalacağını hissederseniz o zaman orada itaat edilmesi gerekir. Yoksa onun talimatı neyse yapılacaktır demek değildir. Bu örnekten de belirtildiği gibi mümin onun kişisel fikirlerini takip etmemelidir. Ama adaletsizlik meselelerinde onların tarafını tutmamalıdır. Bu Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın olayından aşikardır. İdareci mümin olmamasına rağmen ona itaat etmek gerekliydi. İdareciyle olan anlaşmazlıklarda ne yapılmalıdır? Burada açıklama verilmiştir. İdareciler sadece Müslüman olmayıp Müslüman olmayanlara da itaat etmek gerekir. Bu talimat her iki yolla uygulanır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda ne demiştir? İlk önce Hulafâ ile ilgili olarak ben size şunu vasiyet ediyorum. Allah Teala korkusu olsun sizde ve daima itaat edin. Eğer bir Afrikalı kara bir insan size idareciye amir olarak seçilse bile ona itaat ediniz. Beni koruyanlarda birçok inançsızlık göreceksiniz. Benim talimatım size benim yolumu ve benden sonra gelen takva sahibi halifelerin yolunu takip ediniz. Aynen bir şeyi dişlerinizle yakaladığınız gibi ona sımsıkı bağlanınız ve daima itaat ediniz. İşte bu benim yolumdur ve benim halifelerimin yolundur. Bu Müsned Ahmet bin Hanbel'den alınmıştır. Dünyevi meselelerle ilgili olarak talimat neydi? Buhari'de şöyle denilmiştir. Benden sonra öyle durumları göreceksiniz ki adaletsizlikler yapılacaktır size. Ve daha önceden de belirtildiği gibi dünyevi hükümetler, idareciler sizin haklarınızı ellerinizden alacaklar ve başkalarına sizden daha önemli yer verecektir ve bunlardan hoşlanmayacaksınız. Sahabeler bu durumda bizlere ne tavsiye edersiniz dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu idarecilerin haklarını siz onlara veriniz. Kendi haklarınızı da Allah-u Teala'dan isteyiniz. Müslim'de aynı hadisten bahsedilmiştir. Bunun tercümesi şöyle.
कि ख्वाह हुक्मरान बहुत जालिम और गासिब हो उसकी इताअत करनी है। Belki idareciler çok adaletsiz olabilirler fakat buna rağmen onlara itaat ediniz. उसके खिलाफ बगावत न कीजिए। Adaletsiz idarecilere itaat yapıldığında, फिर इसकी तकलीफ और शर के दूर isyan olmadığında bu talimatlarla अल्लाह ताला के हुजूर तजर्रुब के साथ daima Allah-u Teala'ya boyun eğmeli ve böylece adaletsizlikten ve ziyandan bu şekilde kurtulur. उसमें Her Ahmedi daima hatırında tutmalıdır ve hangi şartlarda Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden biat etmiştir. İkinci biat şartı örneğin yanlışlık, zina, kötülük ve her türlü karışıklık, isyandan kaçınılacak ve iç duyguların bastırılması gerekir ve dördüncü şart ise genel olarak insanlara ve Müslümanlara hiçbir şekilde kişisel duygulardan dolayı onlara ne eliyle, diliyle ne de başka yollarla zarar verilmemelidir diye talimat vardır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam isyanı yaymak ve barışı yok etmek öldürmekten daha kötüdür der. Ulul emrin anlamı der, idarecilerdir ve manevi olarak bu imamı zamandır, zamanın imamıdır. Bu idareciler bize karşı değilse ve bazı iyi şeyler bizlere veriyorsa onlar bizlerden birisidir. Eğer bir yerde taun varsa, neredeyseniz orada bir bulaşıcı hastalık varsa, ilk önce o hükümetin ve ülkenin talimatlarına uyulması gerekir. Bazı insanlar hemen polise başvururlar. Bu isyandır ve çok kötü bir suçtur. Hükümetin görevi çok bilen, dini bilen, alışkanlıkları uygulamayı bilen insanları seçmelidir ve sizler kendi komşularınıza, arkadaşlarınıza bu kurallarla, kanunlarla ilgili olarak onları haberdar ediniz. Bir keresinde bir üniversitede gösteri vardı ve öğrenciler öyle karışıklık yaratıyorlardı ki onlarla uyum sağlamak bizim talimatlarımızın tamamen dışındadır. Esasen onlara katılanlar onlarla aynı şekildeydi ve bu öğrenciler kendi profesörlerine itaatsizlik yaptıklarında, karışıklık çıkarttıklarında onlara katılanlar da onlara katılmama talimatı verdim ve profesörlerinden af dileyerek üniversiteye yeniden alınmalarını söylemelerini istedim ve onlar itaat ettiler ve yeniden üniversitelere alındılar ve öyle güzel örneği ortaya koydular ki diğer onlara katılan öğrenciler de aynı şekilde üniversiteye ikinci kez kabul edildiler. Birinci Halife Hazretleri bu konuyla ilgili olarak düşüncesini şöyle anlatır. Her Müslüman Allah-u Teala'ya ve peygamberine itaat edenler için gerekli olan otoritede olanlara da itaat etmektir. Eğer ulul emirde olanların Allah Teala'nın ve peygamberin talimatlarına aykırı gittiklerinde tolere söz konusu olunca belki kendi meselelerinde onlara itaat etmezler ve ülkeyi terk ederler. Bu açık bir ifadedir. İdareciler oradadır ve bazı insanlar bu soruyu sormaktadırlar. Keşmirileri destekleme konusuyla ilgili olarak Hindistan'daki Müslümanların bu toplantılara katılmalarına izin verilmişti. Onlar bu da bugün ola gelenlerden aynı bu Keşmiri meselesine benzemektedir demektedirler.
Bu toplantılar ve gösteriler sadece onlara haklarını vermek içindi. Yoksa orada bir sabotaj veya savaş veya haklarını ellerinden alanlar, malları ellerinden alanların haklarını geri almaları içindi. Bütün bu malların gelirleri racalara gitmekteydi. Bu noktayı belirtmek gerekir ve onların hakları yerine verilmesi gerekirdi. 1929 yılında bu gösterilerle ilgili olarak Ahmedilerin bu durumda davranışları ne olmalıdır? Bu gösterilere katılmamalıdırlar. Fakat toplantılara katılmalıdırlar hakları isteme bakımından. Çünkü hükümetler belli ölçülerde izin vermişti. Fakat grev yapmak veya sabotaj yapmaya izin verilmez. Ahmedilerin dükkanları açıldığında onlar için bu tehlikelidir. Belki bazı insanlar onları zorla kötülükler yapabilir. Bu meseleler polise haber verilmelidir. Biz dükkanlarımızı açmak istiyoruz. Eğer polis bu sorumluluğu üzerine alırsa emniyet bakımından dükkanlar açılmalıdır. Aksi halde kapanmalıdır. Bir kişi sordu, kanun bakımından greve izin verilir mi? Bu kanunla ilgili değildir. Eğer buradaki dükkan sahiplerine zarar verilirse ve bir takım şeyleri almaya giderseniz bu satın almak için Hinduların dükkanlarına da gidilecektir ve bu durumda Müslümanlar için, Müslüman dükkan sahipleri için bu durum çok tehlikeli olacaktır. Bir keresinde insanlar kanuna karşı gelsinler diye onlara öneriliyorlardı. Bazıları isyan yapmak için veya öldürmek için tavsiyelerde bulunuyorlardı veya onun tebliğini yapıyorlardı. Biz bunlarla ilgili uygunluk gösteremeyiz. Çünkü bu bizim dinimize karşıdır. Dini takip etmek o kadar gereklidir ki bütün hükümet bizim aleyhimize olsa bile bu karar hiçbir zaman değişemez. Kanuna karşı gelemeyiz veya ülkenin kanunlarına veya şeriat kanununa karşı gelemeyiz. Bir şeyler yanlış olsa bile bu gibi isyankarlık yapmamalıyız. Bu grevlerle ilgili olarak talimatlar ve bütün talimatlar açıklanmıştır. Daha önce de açıkladığım gibi diyoruzdur. Ben Allah Teala'nın fesattan hoşlanmadığı ayeti kerimesiyle ilgili olarak konuştum. Zorla bunlar yapıldığında tabii ki etrafta karışıklık çıkarsalar. Bu zamanda ne yazık ki bu karışıklık durumunda insanların çoğu Müslüman ülkeleri buna dahil olmuşlardır. Bütün ayet-i kerime onlar idareyi ele aldıklarında bütün ülkede fesat çıkartmak için koşuşurlar ve bütün nesilleri tahrip ederler. Allah-u Teala hiçbir zaman karışıklık çıkaranları sevmez. Bu idareciler adaletsiz olduklarında onlara muhaliflik gösterenler de onların mallarını, ekinlerini, mal varlıklarını tahrip ederler ve ellerinden geldiği kadar onları tahrip etmeye çalışırlar. Bu ayet-i kerimede Müslümanlara bir uyarı vardır. Allah-u Teala'nın talimatıdır ve Allah-u Teala fesat çıkartanları sevmez. İsyan edenler için işte bu talimat vardır. Başında da belirttiğimiz gibi Allah-u Teala bu talimatı genel insanlara değil, idarecilere de verir. Onlar güçleriyle ilgili olarak gurur, kibir sahibi olmamalıdırlar, adaletsizlik yapmamalıdırlar ve fakir ile zengin ayrımı olmamalıdır. Bu karışıklık ve hoşnutsuzluk insanlar arasında huzursuzluk çıkartacak ve karışıklık çıkaracaktır.
böyle bir davranış Allah Teala tarafından cezalandırılacaktır. Şimdi bu hiç istisnasız bunu her yerde görmekteyiz ve sesler yükselmektedir. Ülkenin mal varlığı yağma edilmiştir. Kişiler kişisel haklarından alıkonulmuşlardır. Bu durumda bu insanlarla ilgili olarak Allah Teala onlara talimat vermiş, uyarmıştır ve tavsiyede bulunmuştur. Bunların en önemlisi Müslüman ülkelerdeki idarecilerdir. Bütün bu kötülükleri yapanlardır. Hayatın ve malın korunması konusunda idarecilerin sorumluluğu vardır. Çünkü insanların mali durumlarının geliştirilmesinde idarecilerin sorumluluğu vardır. Onların sağlıklarına, mallarına bakmak onların görevleridir. Hükümetlerin görevleridir. Onları yerine getirmeleri gerekir. Bunu yapmamakla bu insanlar huzursuzluk ve karışıklık yaratmaktadırlar. Bu karışıklık öyle bir şeydir ki Allah Teala tarafından hiç hoşlanmayan bir şeydir. Bizim idarecilerimiz bu bakımdan Allah Teala'nın talimatlarına saygı göstermeli ve bu örnekleri, yani bizlerin ortaya koyduğumuz örnekleri takip etmelidir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu idarede olduğu zaman adaleti nasıl sağlamıştı? Hristiyan hükümet kurulduğunda insanlar ağlamakta ve dua etmekteydi. Bir kere daha Müslümanlar idareci olsunlar diyorlardı. Burada önemli olan Müslümanlara adaletli davranmıyordu. Onun için bu dindarlığı aramak ve bulmak gerekir. Ne yazık ki bugünün Müslümanlar arasında bu bulunmamakta ve tamamen yok olup gitmiştir bu takva. Onlar öylesine ileriye gitmişlerdir ki hem idareciler hem insanlar ileriye gitmişlerdir. Ahmedilerin verilen talimat ellerinden geldiği kadar bu çeşit karışıklıktan uzak dursunlar ve dua etmelidirler. Eğer Allah Teala tarafından dualar edilirse bu dualar belli zamanlarda kabul edilecektir ve işte bu kötü idareciler kendi idarelerinden alıkonulacaklardır. Hakimiyetlerinden alıkonulacaklardır. Söylediğim gibi birçok şeyler yapılmaktadır. Bu planlar da yine kalıcı bir barış olmayacaktır. Birçok değişiklikler olacaktır. Gücü eline geçirenler belli bir süre sonra zaman içerisinde daha zalim idareciler de gelecektir. Bir zalim idareci gidecek, başka bir zalim idareci gelecektir. Onun için dua etmeliyiz. Allah Teala herhangi bir adaletsiz bir idareciyi bize tayin etmesin. Bu yolla bütün idareciler ve insanlar, Müslüman ülkelerindeki insanlar kendi sorumluluklarını farkına varsınlar ve yerine getirsinler ve İslam'ın talimatlarını en güzel şekilde ortaya koysunlar. Cuma namazından sonra diyor huzur, bazı insanların cenaze namazlarını kılmak istiyorum. Bunlardan birincisi Amtul Vadud sahip Seyyid Abdülhay Şah Nazırı İşşah Sad Sadır Encümen Rabvah'ın hanımı 2 gün önce yüksek tansiyondan hastaneye yattı ve beyin kanamasından vefat etti. 72 yaşındaydı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şeyh Mahbub Ali sahibinin kızıydı. Hinduizmi bıraktıktan sonra Ahmedi oldu. Lala Keş'ti ismi. İkinci Ali Hazretleri onu Kadyan'a çağırdı ve onun eğitimini sağladı. Hacı Abdülaziz Dar sahip İbni Hacı onun kızıdır. Evlendikten sonra çok mutlu bir hayat yaşadı. Etkin bir aileden geliyordu. Ve durumlar pek iyi olmamasına rağmen çocuklarına çok iyi baktı.
ये हमारे जो ve अहमद याहिया साहब हैं हमें onların eğitimlerine dikkat etti. Ahmet Yahya sahip Humanity First'ün başkanıydı. İşte onun annesiydi. Muhammed Eşref sahip, Çavdiri Muhammed Şerif sahip yoldan geçiyordu. 27 Mart'ta bir kaza geçirdi ve 3 motosiklet ona çarptı. O ve hanıma yere düştüler. Motosiklet üzerinden geçti ve vefat etti. Hanımı da yaralandı. Hastaneye götürüldü ve hastanede yaraları sarıldı. 10 dakika sonra kanama geçirdi ve vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Dedesi Fazilettin sahipti. Her dedesi de anne ve baba tarafından dedesi de Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerindendi. O çok bağlı ve çok samimi bir Ahmediydi ve Ahmediye cemaatinin faaliyetlerine katılmaktaydı. Oğullarından bir tanesi Ahmet Ahsan sahip Camia Ahmediye'de Almanya'da öğrencidir. Oraya giderken annesi cenazeye katılmak için gitmek istiyordu. Annesi cenazeye gelme ve kendi eğitimine devam etti dedi. Üçüncü cenaze Naima Begim sahaba Ohio'da Amerika'da vefat etti. Doktor Haşmetullah Han sahip 3. halifenin şahsi doktoruydu ve onun kızıydı. 3. halife zamanında hilafetle çok yakın ilişkisi vardı ve çok bağlıydı, cemaatin bağlı üyelerindendi. 3. halifenin talimatıyla tarihte master'ını yapmıştı ve oğluyla beraber yaşıyordu ve Lajna'nın faaliyetlerinde görev almaktaydı. Musiye idi. Ve Allah-u Teala onun makamını yükseltsin. Başka bir Naim Ahmet Vesim sahip 6 Mart'da vefat etti Amerika'da. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hacı Muhammed'in daha evveli vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinden olan beyin oğluydu. Kadiyan'da duaların kabul edilir makinesi olarak bilinirdi. Daima bağlıydı ve cemaatin tahrikinde ve duyurularında yer alırdı. 3. Halife Hazretleri Mirza Nazır Ahmet sahip hilafetten önce 2. halife döneminde onun merkezin güvenlik işleriyle ilgiliydi ve onunla beraber çalışmaktaydı. Rabbah'ın temelinin atılmasında beraberdi. Sonra Amerika'ya gitti ve Kaid Mal'dı Ensarullah'ın ve cemaate hizmet etmekteydi. Birkaç ay önce kalp krizi geçirdi ve durumu gittikçe kötüleşti. Ondan sonra kendine geldiğinde Ensarullah'ın gayretleriyle cami yapmak için gayretlerinde kendine geldiğinde caminin hesapları ne durumda? Herkes verdiği maddi sözleri ödediler mi diye sordu. Allah-u Teala bütün bu vefat edenlere rahmet eylesin ve yaptığı iyilikleri de bütün nesiller arasında yaysın inşallah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر